Прошу. Ачулабай. Прошу. Во, прошум юмс. Ачуталабай. Прошум Ой, юмс нехуй, и нехуй, дарба нехуй, тик хлопай. припися. Нес некий тейп. Я. О, менты, давай. Лободина. Ну, сэка. Ну так, в принципе, кэпча пасюс и полиция си дарбинти. Некс нет раша, сакигити. Ну так, тиви ее парашвица сдвисывается. Так, лаухте, но. Так, в принципе, блядь, пац. Полиция с вершинибе. Ман саке, уж си рашау, ир тик вета тиранда, ир юс приему. А так, в принципе, дарбис не приеме. Ну, ты, не знаю. Не мене проблеми, це ж ну, не так ти, ти, ну так, так, я ж ти поліцінька клався, алло. Ми ти збігає, все ж не кіл. Лавки. Все ж не кіл, я з мене не шкав. Ти ж не кіл, ти лавна. Бучу вирішує з грейті, порігуна з неймано. Домашно тих не вважає. Так. Ворота пожимаємо отвір. Жінома. Гарма помоги. Ну гавр, буту гальма. О, давай по приколу, мігу іна нупізнен, мачна, нупізна, мачна, зі жо. Э, what doing? Пизна мачно. Все, давай Парегон тогда. Парегон нас пизна мачно. Пизда жег, ну пизна мачно. Давай, похуй, бегом нахуй. Контентас, блядь, бегом нахуй. Ой, кто нахуй. Блядь, элементы гауда. Ну, бандом бег нахуй. Блядь, но моц, а ты нехай меня побегсим. Похуй, жжем. Не, ты на моцу не как мне побегся, пизда че, блядь. Кстати, если че, мана мачена, блядь. Еще их провожет. Пизда че, ман, блядь. Рип. Бля, та мачина, курва, с беля, как псикнес. Курва, будто не мог сбентил. Побег не маном, а будто. Блядь, жигал не помытис. Ой, сюда. Побегал, бля. Ой, кто нахуй. Бля, читас ментас. Курва рандом присыписа. Побегал, блядь, ирги. Эй, кто нахуй, блядь, прикинь. Ну, писта моца на выезда. Шип не галима, типа, че, вот, кас идомяуся, что там сервере ты не гали питин, типа, должит жмоню, должит мачну. Ха-ха, бед побегал, блядь. Не галю пойдет, блядь. Ой, жрек, жрек, дыжня мачну. Пизда, побегал, блядь, негаліу патикет. Пизда, блядь, заримтай, пипісо, помачу, кад я, типа, уж кампа не матис, ir ko daugiau, kad nematytų kažkur, nu, sakai, jis jau turi, jis, karoče, padaro posūkį ir tavęs nemato, jis jau turi galvot, blядь, ar tu į kairę, ar tu tiesiai, ar į dešinę nuvažiavai. O aš tiesiog kažkurią pusę, nu, sakai. Pabėgau, blядь.
Eik tu nahui. Žiūrėk, ir aš vėl prie mechanikų nuvažiuosiu, taip sakysiu. Imkit mašiną, atiduosiu tiesiog mašiną, brigin. Tiesiog momentų norėjau pabėgėti. Blet, jeigu jie gaudys, tai atsipyskit, nahui. Sustok, sustok. Taigi čia draugeliai mano, aš mašiną, kaip sakant, jų pasiskolinau. Dabar aš... Reiškia, pasiskolinau. Taigi jie žino, taigi jie tik apgavo, kad aš nupeizinau ir tipo dabar atiduot noriu. Tai viskas, išlip. Va, atvykau jums gražinti mašiną. Kurva, iš mašinos, blėt, o Jėzus, taigi draugeliai jūs mano, jie bėnimai. Jis nekui pasakiau, iš mašinos, kurva. Nu, nesąmonė, ei. Ohoj, bėgam. Kontentas, blėt. Eik tu nahu, čia tai jau pizda man. Pizda, atvažiavau mašiną gražinti ir jie tipo toliau mane prisipiso nahu, jop tvoj mat. Dibilai? Blėt, ir supisau mašiną, nebevažiuoja. Pizda. Atvažiavau mašiną gražinti ir jie toliau, karočio, mane gaudo, blėt. Алло! Алло! Так отважаю машина градзинт, а я столёв, блядь, спизди, писинеет. Это внутренький жмогу, крем градзинт, ури. Оки, внутренький. Блядь, не обивожаю машина вискас. Похуй, бегам, толёв. Пизда. А гирдусь, стой. Ну так полакит, стоп, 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 аж гражинте машину нарейте, а блядь, сию столем мою писи писинеет, а. Гарай, не знаю, как че добр побегти, че пизда нахуй бус. Машина не обевожуя, блядь, сугеда, аж кашкур добр отцитренксю. Марике моца, ну пиздин, вот это, ну тренк моца. Лип нахуй! Эй! Эй, кто нахуй интервью, блядь? Ну, ну так в принципе, блядь, не было, блядь. О, курва, еще нехер не провожусь. Джиг Ментосос. Ну так в принципе не Раикаль, чё? Эх, ты нахуй, блядь. Курча, бег нахуй. Эх, ты нахуй, не могу побегать. Курва, если побегся, жми видео. Жиг, ищунгем швесас. Апсисукам, блядь, или крума нахуй. Жиг, круме. Курва, помайте, блядь. Ну, лиски, что крума. Блядь, помайте, круме нахуй, сука. Гарай, моцас тик ира, не? Жиг, кашкаип я пипист. Ай, кто нахуй. Жиг, jis atsilieka. Блядь, сейчас добр нусукус кашкур герай буту. Добр ты тикрай не обирай, звискас нахуй, отвечаю. Вот его. Не! Блядь, как беда. Побегал, блядь, ирги. Ай, кто нахуй. Сидел на маске. О. Ай, кто нахуй. Ай, кто нахуй, побегал. Bet tai, blėt, atvažiavau gražint mašinas draugiškai. Lipam, lipam, blėt, išrašysiu baudą, nahoj, kurva, bybi, čiulkit. Nieko jis mane išrašysiu, žinai. Ah.
Max Quantum, sako. Ai, geras, blė. Давай važiuojam, короче, vėl, tipo, į tą... į mechanikus, tipo. Ir jeigu, blėt, per kaukę, šiaip, tipo, jeigu tu užsidedi kaukę, tai, tipo, tavęs neturi atpažint, žinai, nes, tipo, ten ne tu, žinai, nu. Bet kas gali su tokia kaukė būt? Ir jeigu jie sakys, čia šitas, tai pašal nachui, sakysiu, blėt, negali tas važint. Ha ha.